Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg sawv daws, tus hlob tus yau tus laus tus hluas tag nrho rau nej txhua txhua leej. Ntawm no kuv yog Yaj Feej, kuv yuav los tham ib zaj xwm txheej uas Hmoob rov qab sib tua Hmoob nyob rau xyoo 1960 tawm mus txog rau 70 nyob rau ntawm thaj tsam Thav Loos Thav Luv Phwv Noom Phaum Eeb Tham Thaub puab rau ntug Noom Hej no. Vim yog tias lub sij hawm no nyob rau sab Tham Thaub los mus rau sab Phaum Eeb no yog cov kwv tij Hmoob uas nyob rau tog tom Nyab Laj uas tog ntxeev teb nphau chaw. Tog Nyab Laj no mas tog ntxeev teb nphau chaw, yuav nphau lub teb chaws Nplog uas yuav muab tus huab tais Nplog no ntxeev tsis pub muaj huab tais, ntxeev lub teb chaws Nplog tsis pub muaj huab tais. Ho tog nyob rau tom Vaj Pov mas yog tog pab huab tais, pab lub teb chaws Nplog, pab pov hwm tus huab tais Nplog kom lawv nyob li uas txheej thaum ub txheej qub qub los mus tas mus li. Yog li no, tog Hmoob no thiaj li, tog Hmoob nyob nrog Nyab Laj thiab uas tog Hmoob nyob nrog huab tais Nplog uas thiab nrog Vaj Pov thiaj tsis sib haum, thiaj niaj hnub sib ntaus sib tua. Kev sib ntaus sib tua ntawd kuv tus hlob hais tias ua ntej yuav sawv sib ntaus sib tua ntawm cov Hmoob mas nws yog li no. Chiv thawj, lawv yeej sib sib hlub kawg nkaus li thiab. Cov Hmoob nyob tog tom Vaj Pov lawv yeej tuaj tuaj ntoj tuaj thuv lawv, lawv yeej ntoj thuv tog tom ib yam nkaus, muaj tub muaj ntxhais lawv yeej sib quav. Tab sis los tau ib ntus, ces ob txog kav moos no kub, tog tod los kub, tog tom no los kub, kev sib ntoj sib thuv thiaj tu ncua ib hnub zuj zus mus. Tsoom nom tsoom tswv tsis pub sib cuag, yog leej twg tseem mus sib cuag sib ntoj sib thuv ces muab tus ntawd tua, muab tus ntawd rau txim thiab. Ua li no thiaj li yog ib qho thiaj tias ua rau cov neeg phem los txawm muaj coob, cov neeg zoo los txawm muaj ntau nyob rau lub sij hawm tam sim no. Ces lawv kuj tseem mus zov nyas hais tias tog tod los tsis pub tuaj, tog tom no tsis pub mus lawm. Lawv thiaj mus zov nyas, ua li cas lawv mus zov nyas, zov nyas no ces kuj yog hais tias zov nyas tau ib co niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau tog tom Vaj Pov tab tom tsim teb tshua chaw khiav tub rog Nyab Laj los mus thiab, tab sis los mus ncaj rau lawv cov Hmoob, cov tub rog Hmoob uas nyob rau thaj tsam ntawd ces lawv zov tau. Ces lawv muab ntes ces lawv kuj tias, Ub, thov thiab lauj cov me nyuam los peb yog Hmoob yam nkaus. Lawv ntsia lawv kuj tias, Ub, cov niam tais yawm txiv, peb tsis tau hais tias peb yuav ua cas rau nej, peb tsuas nug hais tias seb nej yog neeg phem neeg zoo, ntshai tsam nej muaj riam muaj phom ces nej tua peb xwb. Tab sis nej los li no lawm nej nqa rab puav riam phom los nqa ua nej luag es nej txhob tua peb xwb, nej mus nej, peb nyob peb, peb zov. Ua li hais peb zov no los zov kom tag kev tag cai, nom tswv los tso peb zov peb yuav tau zov. Yog nej tsis tua peb ces peb yeej tsis tua nej. Ces nej kav tsij mus nej, nej kav tsij mus nrawm nroos tsam ib pliag muaj Nyab Laj tuaj pom ces lawv puav nej thiab. Yog li ntawd, pab uas niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau tog tom Vaj Pov lawv thiaj ncaj nraim los lawm hais tias pab kwv tij neej tsa no pab los khiav sab Phoom Eeb los mus. Ces lawv thiaj ncaj qha los mus rau sab uas tom Vaj Pov nyob rau sab Phu Noom los mus rau Pha Qhaus, pas dej qhov zeb ntawd los mus rau sab ntawd ces nce rau uas dab tsi, Vaj Pov no mas huab tais Nplog. Ces lawv thiaj khiav los rau sab ntawd lawm. Los mus rau ntawd lawm tsis ntev tom qab tau ib ntus, ces lub teb chaws kub kub heev. Lawv cov poj niam me nyuam lawv tawm mus nrhiav noj nrhiav haus, ces muaj ib hnub ncaj rau pab tub rog uas nyob rau tom tog Vaj Pov lawv tuaj. Lawv tuaj ces lawv tseem tuaj kuaj laab tau, ces tib pab Hmoob xwb thiab, nyob thaj tsam no mas yog Hmoob nkaus nkaus xwb tsis muaj Nplog, Nplog tsawg tsawg xwb. Nplog mas feem ntau muaj nyob rau yav Mees Kham los rau Phoos Xab Vam, ho nyob Tham Thaub los mus rau uas thaj tsam no los mus rau uas Thav Loos Thav Lub, los mus rau Fib Eem Phaum Eeb, Pha Qhaus no Hmoob li Hmoob nkaus nkaus xwb, Phwv Noom no ces Hmoob nkaus nkaus xwb. Ces lawv cov tub rog Hmoob no tuaj kuaj tau lawm ces muab lawv coj mus, muaj peb tug txiv neej thiab, ces muaj cov poj niam coob, muaj cov ntxhais hluas nkauj ob peb leeg thiab, lawv coj mus nyob tau muaj kaum tawm hnub. Ces lawv tseem muab cais nyob nyias, cov txiv neej nws nyob nws, cov poj niam nws nyob nws. Tab sis thaum lawv coj mus ces lawv tsis coj mus zoo thiab lauj. Lawv tseem coj mus ces cov txiv neej ces lawv coj mus xwb, ho cov poj niam me nyuam ces lawv coj mus xwb tag ces lawv tseem coj los cia nyias nyob nyias. Ces cov tub rog Nyab Laj, cov tub rog uas Vaj Pov no los mas yom, lawv kuj tsis hais tias coj kom zoo thiab ho, Lawv kuj tseem mus muab cov ntxhais txhom mos daj mos deev, mos ua dev ua npua. Cov poj niam twb muaj txiv los lawv tseem mus muab mos ua, muab khoo kom ua, tsis kam ua ces muab tua thiab no ces lawv muab mos daj mos deev mos ua tag lauj, nyias nyob nyias cais ces coj mus ua tag. Tau li xya yim hnub ntawd lauj, ces lawv muab xa rov qab los mus. Lawv yeej paub ntsoov zej zog nyob qhov twg Hmoob thiab Hmoob xwb, Hmoob yeej paub zoo zoo ces Hmoob yeej xa los mus. Xa los yuav txog zos ces lawv kuj rov qab tas lawm. Thaum no lauj, lawv los txog tom vaj tom tsev cov txiv thiaj nug, ces tej poj niam tej kav ceg tej lawv doog tas thiab nug ces, Yog tus twg los tus yeej tias mag lawv muab ua tag, cov hluas nkauj lawv mag ua tag, mag uas cov uas nyob tom Vaj Pov muab deev tag muab tsoob tag li lawm, tsis muab rau lawv ua, lawv mos ntiag lawv muab tua thiab no. Ub, sib hais lauj, zaum no cov txiv tsis txaus siab thiab tsis kam yuav thiab lawm. Sib hais muab xa rau tom neej tom tsav, neej tsa chim tsis txaus siab tuaj thiab neej tsa lauj, tsis tau lawm. Peb cov ntxhais na peb qua rau nej na, peb tsis qua rau lwm tus na. Ua luag hais, peb ciaj luam coj tswv rau nej lawm, peb hais tias nce toj kom nej soj nqis hav nej kav, nej thoob nej thi nej phav nej npuj. Nce toj nej tsis soj nqis hav nej tsis kav, luag hais tias tsov txaij nraum muaj ris lawm los tas na, tsis tuaj nyob pem tom peb neej peb tsav, peb neej peb tsav peb ho yuav thau rov qab peb qua rau nej ces tsuas qua lawm tiag tiag. Hais tiag tiag mas nej tsis saib tsis xyuas peb nkauj peb muam, nej coj mus ua dev ua npua, cia rau niag yeeb ncuab niag xav tus, niag tsov txaij nraum muab daj muab deev tag no ces nej hlub ces kuj yog zoo, nej tsis hlub peb tseem ua plaub rau nej thiab hos. Sib hais ces cas peeg lauj cov kwv tij, cas peeg, tsis yog ua cas tim yus thiab yus tsis nrog tej poj niam mus cia lawv mus, lawv ces thiaj li mag kuav li no, nrhiav noj nrhiav haus thiab mag kuav li no li cas peeg kav liam xij peem. Rhuav tsis tuag, lawv twb hlub yus kawg thiaj rov qab los, tsis tuag ces muaj hmoo kawg kiag kom kav tsij hlub hlub. Los txog ces rov qab tau yuav lawm. Hais tsis yeej cov neej cov tsav ces tau yuav cov poj niam ntawd tag ces txij ntawd los ces lawv chim heev. Lawv chim heev nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj zov zos, zov zos ces lawv thiaj ua nruj rov qab rau cov uas kwv tij Hmoob nyob rau sab uas tog Vaj Pov ntawd kiag lawm thiab ntag lauj. Txij thaum ntawd na, tas tseeb lauj, lawv zov kiag ces ib ntus kiag ces lawv ntes laib kiag ob tug thiab ntag. Ntes laib kiag ob tug ces lawv thiaj nug tias yog ua cas nej coj peb cov poj niam me nyuam ua no? Peb tsis tau ua na, nyob tog tom peb mas lawv yeej coj zoo zoo thiab. Lawv yeej tsis pub kom ua li ub li no rau tej poj niam me nyuam thiab, tiam sis mas tej zaum tej tub rog los cov hluas lawv tuaj ces cov phem ces lawv ho ua xwb. Tsis tau li lawv thiaj coj los mus ces lawv khuj khuj ces lawv thiaj nug laib tag nrho uas cov chaw nyob hais tias riam phom lawv tso qhov twg, lawv koom thav loj nyob qhov twg. Nug ces ob tug ntawd thiaj qhia, peb nyob tim qhov tsua. Ok, nej nyob tim qhov tsua ces qhia zoo lawm, coj peb mus na, peb mus puav na, nej tsis coj mus ces tua neb pov tseg no ntag. Ob yawg ntawd los kuj tawv tsis txaus thiab mas, kuj tias coj mas coj. Lawv nug zoo tag ces coj mus rau ob tug nom uas loj me ntsis hnub yom. Thaum ntawd mas nyob tog tom Vaj Pov mas tseem muaj riam phom muaj mov noj me ntsis, Nyab Laj tog mas tsis muaj kiag pluag pluag xwb. Noj mov kuam noj mov cawb os, ib kuag uas kuv hlob hais na, ib kuag pob zeb nrog rau hauv xwb ho noj mas xo nkig nkig nkhooj mas mov kuam tsis tau zoo noj tshaj noj mov cawb thiab. Tam tseeb lus, txom nyem tiag tiag. Npaum li ntawd los tog Nyab Laj lawv tias tsis ua cas, peb ntaus tiag tiag kom yeej kiag ces nyiaj ntau li ntau na, huab tais cov nyiaj ntau li ntau pob zog los rau peb xwb ces nej cov tub rog no tuag los peb them nqi taub hau, ho lov npab lov ceg di muag los peb yug nyiaj mus rau noj kom tag ib txhiab ib txhis ntaus lub teb lub chaw tau los mas peb tsa sawv daws ua nom kom tag ntag. Yog tsis xav lub teb chaws loj npaum no yog sawv daws ua nom tag no leej twg yuav mus ua mov noj no thiab. Hais li ntawd thiab ces yog niam txiv zej tsoom no ruam ruam, tov loo ntag, ua nrog nej ua ntag. Tam tseeb, luag sau se tag npaum no ces tuaj txog lawv sau se xwb, huab tais lawv tuaj txog lawv sau se, kom yuav tsum ib xyoos no them npaum no nyiaj npaum no nyiaj, peb tsis muaj nyiaj them lawm. Lawv ua tog Nyab Laj peb tsis sau se li na, tuaj txog peb yuav tuaj noj nej mov los Peb them nyiaj rau nej tib si ntag, yuav mov noj. Ib tug qaib ib tug npua los peb yuav xwb, peb tsis thov noj li ntag. Yog nej pub ces tseem pub peb mam noj, nej tsis pub peb tsis nyiag kiag li ntag. Nej mus ua tub rog nrog peb los nej tsis mus nyiag niam txiv zej tsoom kiag li thiab ntag lauj. Yog hais npaum no ntag ces lawv, Tuav Looj lauj, tos Nyab Laj mas tos zoo tshaj plaws, tau teb tau chaw mas thiaj li yuav thaj yeeb thiab ntag. Nqus ceg dev loo ho loj npab ntshua thiab lauj, tuaj kiag Nyab Laj tog thiab ntag lauj. Tsau tas zog nug tas zog rau cov tod thiab ntag yom. Ces thaum lawv thiaj uas muab tus ntawd nug tau hais tias, nej hais rau tus ntawd, nej yuav tsum mloog peb hais na, mloog peb lus na. Peb nyob tom no mas peb coj zoo tshaj nej cov tod, peb cov tom no mas tsim txiaj tshaj nej cov nyob tog tom Vaj Pov. Peb txoj kev cai peb txoj kav moos tom no zoo tshaj huab tais txoj kav moos tshiab no na. Huab tais txoj mas yuav tau sau se txhua txhua xyoo, sau txhua txhua tus neeg them se. Ho Nyab Laj txoj kav moos tshiab Nyab Laj tuaj tsa rau peb no tsis muaj se them lawm. Nom tswv tsis muaj cai sau niam txiv pej xeem nyiaj txiag li ntag. Yus khwv tau li cas yus noj li ntawd, khwv tau li cas yuav li ntawd xwb ntag. Yam ua rau ob tug ntawd cas qhia kiag thiab, qhia qhov ncaj, peb nyob tod mas yeej tsis tshua sib haum heev thiab tiam sis mas kam noj kev haus mas tam sim no lawv yeej nchuav ntwm lawm thiab lawv yeej tsis sau se. Tab sis mas yeej hais kiag hais tias lawv yeej hlub lawv cov, yog lawv muaj kwv muaj tij muaj niam muaj txiv ua nom loj ces lawv yeej rub lawv cov xwb, lawv tsis tshua rub peb cov uas txom nyem no thiab no. Nug nug ces lawv thiaj tias yog no nej yuav tsum qhia hais tias nej koom thav nyob qhov twg. Qhia ces qhia, tsis qhia ces tua pov tseg ntag. Khav sim neeg peb tej riam phom mas zoo li zoo, a ka daj rhwb rhuv ka xe mas daj rhwb rhuv pleev roj ntaug leev xwb Nyab Laj thiab Soviet muab rau peb. Tab sis quav dev dag li dag xwb twb tsis muaj rab phom. Muaj tib rab phom txhaj khaum txhua xwb, yawg uas nais no yom, cov ces nqa riam thiab mus coob leej puav tau ntes cab los mus xwb. Muab rab phom ntawd mas taw ntshis rau, coj peb mus ces coj, tsis coj ces nab tug no tua pov tseg li ntag. Coj mus lawv nqa tau ob rab nyuag phom, ib rab nyuag phom liab ntsis thiab ib rab nyuag phom uas txhaj khaum txhua ntawd mus xwb. Ho cov ces nqa qws thiab nqa riam nkaus xwb thiab nqa ntaj xwb mus muab lawv lub qhov tsua koom thav ntawd puav lauj. Lawv mus txog ntua lawv puav na, ntawd mas lawv nyob ib zog thiab tiam sis mas lub koom thav nyob rau hauv lawm ces lawv mus puav lub koom thav hauv qhov tsua xwb. Tab puav tag nrho ces lawv qw tawv tawv tias kom tawm ces tawm, nyoo ces nyoo, tsis nyoo ces lawv puav tag, lawv tuaj kom tuag tag nrho. Lawv, cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lawm, cov nais loj nyob rau hauv thiab, lawv cia li nyoo xaj tuag nthi rau cov tub rog tsis pub ib lub suab phom nrov li ntag. Kom cia li uas los nyoo zoo zoo xwb, kom cov tub rog kwv phom los cia kom tag nrho hauv, ces hu lawv los noj ib pluag mov, yog kwv tij neej tsa xwb ces lawv tuaj puav tau peb lawm los peb yuav tau nyoo lawv thiab, txhob sib ntaus sib tua, cov poj niam me nyuam thiaj tsis tuag, thiaj tsis muaj kev puas tsuaj. Leej twg tseem tua thiab mas tus ntawd tus txhaum kiag ntag. Lawv caw tag nrho cov kwv tij nyob tom uas Vaj Pov tom no, tom Nyab Laj tom no mus ib txhia, nkag tag nrho rau hauv. Ces ib txhia nyob nraum no zov mus txog hauv mas tam tseeb lauj. Lawv cov tub rog mas kwv cov phom mas tshiab li tshiab, pleev roj ntaug leev tib co phom 15 teg no, yim teg no mas dub dub nciab nciab ho tso tsheej phiaj mas dub nciab tsaus nti ntsuab xiab tod los xwb. Ntshaw, cov tub rog Nyab Laj ntshaw na. Sim neej no yog tau cov uas phom ntawd rau peb coj mus caum kauv caum npua teb mas ntshe lom zem heev li lauj. Xav twj ywm hauv siab ne, kuv hlob hais, kuv hlob ib tug mus thiab. Leej twg los yeej xav li ntawd tag nrho. Lawv tias no na, yog peb puav lawm nej mas tiam phom peb tsis tseg rau nej lawm, peb puav lawm ces tiam phom peb nqa ntag lawm, tseg nej tsam peb tawm mus nej tua peb thiab ne. Lawv tau los mas, tiam phom ces nej nyiam rab twg nqa mus, ib leeg ob rab peb rab lawm nyob ntawm nej kwv tau, yog nej kwv nej. Yam lawv los ntag, lawv yuav kwv ntag, lawv tua kiag ib tug npua thiab ib tug nyuj rau lawv noj. Haus dej haus cawv, xa mab khi no mas yom, sib hlub, ua neej ua tsav, ua kwv ua tij, ua phooj ua ywg sib hlub. Lawv los kiag lawm ntag yom. Lawv kwv ib leeg ob rab peb rab phom rov qab los, los txog pog nram kev ntawm no tseem muaj ob tug nais thiaj tuaj caum tau ob tug nais nyob tom uas tog uas Nyab Laj tom no thiab los hais kiag rau ob tug nais, hais rau neb na, neb yog ob tug nais thiab lawv mas lawv sib paub ne, yog kwv tij neej tsa, neb yog ob tug nais thiab na. Wb ob rab phom mas yog ob rab uas 15 teg tshiab tshiab no, neb muab sim tag nrho ob rab mas ob rab ncaj tshaj plaws na. Mas wb muab kwv ob rab phom rau neb ntag, neb kwv wb ob rab xwb ne. Cov luj noob ces cia tua cov qub qub cov phem phem no, tsis hais tom nej los tom peb, yus yog nais mas yuav tsum yuav qhov zoo, yuav tsum nyob qhov zoo xwb os. No ob yawg ces tau kiag ob rab phom tshiab tshiab ntawd thiab los lawm ntag lauj. Lawv los nyob kiag tau tsis ntev tom qab no xwb ntag. Yam nyob nyob muaj ib tag kis ua cas tos hnov ces yam cov kwv tij Hmoob nyob tom uas Vaj Pov na, cov tub rog tod ces lawv twb tuaj puav tag lawv lub zos lauj. Nyoo ces nyoo xwb, tsis nyoo ces tua ntag, tua kom tag, tua tag nrho thiab ntag. Thaum ntawd kuv hlob yog tus toj xeem nyob rau hauv thiab no, toj xeem Tham Thaub thiab kuv hlob thiab lawv sawv daws ces nyoo lauj, thov lauj, nej nkag los hauv no lauj, yog kwv yog tij yog neej yog tsav xwb, peb tsis tau xav tuaj tua nej thiab, tiam sis nej tuaj los zoo zoo los, los peb noj ib pluag mov xam mab khi xwb es nej txhob tua peb. Peb no cav tsis yog tub rog niaj hnub tuaj nrhiav nej tua thiab. Lawv cov mus nrhiav nej tua lawv mus lawv lawm, peb tsis tau tua nrog nej ne, nom tswv ua tsov ua rog, peb yog pej xeem xwb, peb nyob hauv zej hauv zos xwb, los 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 noj ib pluag mov. Lawv muaj tub rog tib si, cov tub rog lawv xaj kiag lawv cov tub rog tsis pub tua li na, nej cov phom na, muab cia kom tag nrho tsis pub tua li na, kwv los cia kom tag nrho. Leej twg tseem tua thiab muab tus ntawd tua kiag thiab rau txim kiag xwb. Niam txiv zej tsoom tuag tas yog tim nws tib leeg xwb ntag. Ua lawv xaj dev qhaj kiag tu nrho tsis pub leej twg tua ib lub suab phom nrov, tsis pub ntaus tsis pub cem li ntag, kom yuav tsum nyoo zoo zoo xwb, tsis pub poj niam me nyuam tuag. Lawv hais yeej yog, lawv cov loj lawv paub ne, yog sib tua ces poj niam me nyuam tuag tag nrho ne, yus tseem tuag tib si ne, ces yuav tsum hais tias los niag lus thov xwb na, thov tau, zam tau, yus tsis tuag kuj yog ib qho zoo na, yus hlub yus txoj sia thiab, lawv cov loj na yom, ntawd xav yog. Ces teb tag nrho ntawd ces lawv caw kiag cov nraud los ces lawv tua kiag ob tug nyuj noj. Haus cawv tag nrho ces ib yawg ces tsis nrog lawv tham li, ib yawg chim dhau ces yawg lauj rhe yawg rab phom log thoob na yom, dhia tiaj li pog nraum kev lawm, pog nraum sab uas taug kiag lawv txoj kev lawv tuaj na, pog nraum sab yuav mus nraum uas Hmoob xav tus uas Hmoob uas nrog rau Vaj Pov tog uas huab tais Nplog tog ntawd na, dua ntais pog nraud nyob nraud tos na, pw nthi qab ca zov tos na, yawg yeej tsis nrog lawv noj nqaij nyuj tsis nrog lawv haus cawv tom zos no li ntag. Pw nraud tos lawv noj tag, yuav tsaus ntuj los ntag lauj. Lawv los ncaj qha los mus ntag, rov qab los ntag. Tam tseeb lauj, ntshe ntuj qha tuag thiab lawm cas ob niag ntsej muag no na. Los mus ces lawv los ib pab niag kev nkhoos nkhoos, ob yawg hluas ntawd tseem los ua ntej thiab. Ntshe yeej txog niag hnub tuag thiab, twb tsis tau tuag ces dab twb qhib nws qhov ncauj ua ntej nws twb yuav tuag no thiab lauj. Nws tseem hais kwv txhiaj tias, hnub no tuaj mus mas niam tuaj mus noj nqaij nyuj ntxuag tag lawm tus nplooj lwg. Ua ib tug tub rog mas kaj ntug tag kis rov qab mus ntshe xyov yog raug riam los raug mos txwv, xyov yus tuag ntxeev tiaj los tuag khwb rwg. Yawg tsom zoo zoo tag ob yawg ntawd ib tug ntxeev tiaj hlo qaum kev ib tug khwb rwg nris qab ke ntag. Yawg ces lauj rhe phom ces tom phov ntws xwb. Qiv kauv txhais ho plaub qaib los lawm, ncaj qha ruam lub roob ruam lub hav los lawm xwb hos. Twb tsis nco qab ua pa tag nrho mas, rau qhov lawv coob dhau yawg paub tias yawg tseem nyob ntawd yawg quav txhawv xwb xwb li ces yawg dhia los puag tom zos tom ntawd yawg xaj kiag, nej rov qab mus zov zos kom tag nrho lauj, zov kev kom tag nrho lauj, cov poj niam me nyuam nkaum kom tag nrho, cov txiv nce mus rau saum cov roob siab kom tag nrho, cov tub rog thiab zov kev kom tag nrho ntag. Cov nyuag xav tum no rov qab los tua kiag xwb ntag. Lawv ua cas ho hais ntawd, lawv twb rov qab mus zoo li. Kuv muab lawv phob ntxeev ob tug pob nraum yav cav loj loj yuav mus puag tom lawv zos puag tom. poj ntaum nrab ke dhau dua nrab ke me ntsis nraud. Tsov tom cov ntsej muag no muaj plhus dhau, chim kuv siab dhau kuv thiaj lauj kuv rab phom log thoob no mus teem nraud xyuas ntag. Ces thiaj los piav rau lawv, lawv thiaj, Ub, txhib kiag tub rog zov tag nrho lauj, zaum no na tsis zov yuav tua tiag lauj, tsam lawv tuaj zov tag nrho. Ntsiag moo to lawm lauj, npaj no lawv tsis tuaj li na, lawv tau nra ces lawv mus ncaj qha lawm os. Yog, ces zaum no lawv ntshai ces lawv mus cuab mees ncig lawv lub zos tag nrho lauj, cuab mees cuab maj tej ncig zos tag nrho li, txwv npluav niam txiv kwv tij neej tsa tsis pub mus tog tod li na, tsis pub hla mus rau sab Phwv Noom mus rau Phom Qhaus ntawd li ntag. Yog, zaum no cov tid los lawv tsis tuaj li, tuaj ces sib tua nkaus xwb. Yeej muaj cov uas lawv tseem tuaj sib cuag, lawv ces txheeb cov ze nyiag kev tuaj, lawv yeej sib qhia, Txoj kev no peb tsis cawm mees, txoj kev kab no peb tsis cawm mees. Es nyiag cov txheeb cov ze, cov nkauj muam nraug nus, cov kwv cov tij, es ib tug nyob tod ib tug nyob tom no, yog tseem nyiag kev tuaj sib cuag tas zog. Tab sis mas tuaj tsis tau uas pes thaj kas no mas yog normal, tuaj tsis tau lawm. Ces tau kiag ib ntus tom qab xwb, yog tseem muaj kiag ob tug niag txiv tub thiab yog mus tua ntses ntawm Naj Cheeb. Yog tab tom mus ncaj cov Hmoob Xav Tus lawv tuaj kuaj lab thiab lauj, laj tas vees thiab lauj. Teb lawv muab pav kiag tau thiab na, tua neb xwb ne, neb tsis qhia, neb cia li qhia toj xeem daim teb yeeb nyob qhov twg. Neb tsis coj peb mus qhia, neb tua kiag hnub no xwb thiab na. Ho yog neb qhia toj xeem daim teb yeeb rau peb ces neb tseem dim thiab ntag. Yog nkawd ua tsis tau tes lauj, nkawd tseem qhia kiag hais tias, uas toj xeem daim teb yeeb ces nyob pog tim kis roob no pog sab nraud mas. Lawv tseem kawm coj kiag mus, coj kiag mus qhia kiag tag nrho lawv mam tso nkawd los mus tsev. Yog nkawd los txog tsev nkawd tias, npaj no wb mus nram dej mas hmoov tsis muaj li, wb yuav luag tuag, wb mus ntsib cov Hmoob Xav Tus lawv muab wb kuav tau mas lawv twb yuav muab wb tua thov thov mas wb dim plaws los lawm xwb. Lawv tsis ua cas, tsuav tsis tua neb mas zoo. Nyaj lawv nkag tsis tau lawm, peb zos no peb twb cuab mees tag lawm. Paub no peb mam cuab rov qab sab nram dej thiab kom lawv txhob tuaj tau. Yog los mus tau tsis ntev kiag xwb, lawv twb muab nkawd khuj, nkawd twb qhia tias kab twg tsis cuab mees lawm thiab los as. Ces lawv tuaj lauj, ncaj qha tuaj ntag, tuaj mus zov kiag txoj kev mus tom toj xeem daim teb yeeb ntag lauj. Lawv tuaj mus plaub tsib leeg xwb, lawv tsis tuaj coob, tsis tuaj zos li npaj ntawd na. Lawv txhob txwm tuaj tua tus toj xeem no nkaus xwb ntag. Yog lawv tuaj zov kiag hauv tau ntshe muaj plaub tsib hnub li ntag. Muaj ib hnub yog tij laug Cais uas toj xeem tus tub, tus toj xeem, toj xeem Neej Vaj ntag, tej zaum nej paub os, yog peb cov hlob kiag thiab ntag. Ces hmoov muaj thiab mas yog ib tug neeg zoo ne ces ib ntuj yeej tsis qhaj rau yawg tuag, yawg coj zoo thiab os. Ces ntawd tuaj zov tua yawg tab sis tua lawm yawg tus tub os. Ces yawg tus tub thiab tus nyab nkawd mus tom teb, tom yawg daim teb no. Yog nkawd mus txog ntua tom kev ua cas phom nrov rhev xwb, tsis paub nrov twg tuaj li. Tus txiv thiaj li tom teb, tus niam ces tus txiv tsuas qw tib rhe tias, Ub, xav tus tua wb lawm khiav no xwb ces phom nrov rhev ces tus niam nrov npluav rau tom hav faj hav zoov lawm ces tus txiv nrov npluav rau tom ntej ces tus niam ntsia ces ntshav liab vog lawm ces tus niam tsoo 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 los mus ces tus niam xav tus txiv tuag lauj. Los tau ib tav su hnub qaij nroos los hav zoov nkaus nkaus xwb tsis kam taug kev, mam los mus txog tom zos tom no. Los txog tom zos mam li los mus piav rau lawv hais tias, Ub, hnub no mas hmoov tsis muaj lauj, wb mus pem teb yeeb mas xav tus tuaj tos wb kev tua mas ntshe cai tuag lauj. Hais rau nej lauj, nej cov neej txiv neej nej yuav tau mus xyuas lauj. Es lawv tsis raug koj tsis raug kuv, kuv khiav los lawm, kuv tsoo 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 los ib hnub tav no mam tshwm. Yog seb nkawd los ntag lauj, lawv tsaus ntuj thiab tsis tau luag, tsaus ntuj tsis tau luag, pom kev hmo no tag kis mam mus, tsam lawv tseem nyob tod ces kub dhau thiab tsis tau luag. Tag kis lawv mam txhib tub rog txhib koog los npab sawv daws mus, cov laus neeg sawv daws mus lauj. Lawv mus txog ntua ntawd lawv kuaj ces nws mus nrog nws wb tuaj tshwm plaws qhov no ces lawv tua ntag, nrov rhev phom nrov rhev thaj tsam no los mus xwb. Wb tsis paub hais tias xyov yog tua sab twg tuaj mus li ntag. Yog Lawv thiaj npog xyuas kiag ua cas kav tauj kav nqeeb tu zom zaws, tej me nyuam nroj tu zom zaws, lawv mam nkag kiag mus xauj tod ntuj, xyov xav tus twb tuaj mus zaum xav tus ntawd tau pes tsawg lub hnub lawm es ntawd mas du lug ho no noj mov du lug ho nplooj tsawb mas pov pawg lug ntawd lawv tuaj zaum zov tua ntag. Tab sis mas hmoov muaj ho tsis raug yawg Toj Xeem, raug yawg tus tub xwb. Lawv thiaj tua ze npaum no, ib nyuag dag txhais no xwb ces tuag li no ho, phom tua ze npaum no na. Ntshe twb yog tus tua ntawd tsis tua chaw tuag thiab tsis ntog ntawm chaw no, tsis ntseeg tau tias yuav tsis tuag li na, ntshav liab vog no lawm. Lawv thiaj taug kiag mus tom ntej txog ntua tom lub tsev teb, ze ze ntug teb xwb, txog ntua tom tsev teb ua cas muab lub kawm khuam pov rhees cia ploj lawm. Lawv taug kiag cov ntshav nkag plaws rau tom ib koog hav nqeeb, lawv thiaj hu tsis ntov teb lawm. Lawv thiaj mus kiag, lawv kiag qab mus txog hauv, tuag txhom caug nris rau hauv ho, rab phom tseem muab tuav rawv ntawm tes teem rawv ntawm xub pwg tig rov qab los tom ncauj ke tam no. Ntshe nws tsis raug tshee zoo ces nws tsis tuag thiab, mus txog nrad ces nws mus ntoog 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 ces nws tos rawv nrad thiab, tiam sis lawv ntshai lawv tsis kam raws nws thiab rau qhov nws ris rawv ib rab 15 teg thiab ne. Ces lawv kuj tsis kam taug nws qab thiab, nws tos rawv lawv tua thiab ces nws ntoog ntoog mob ces ib hmos ces raug nws sab rau hauv siab thiab ces nws thiaj tuag. Ces lawv muab kwv los pam lub zaum no ces lawv cuab maj tej ntxiv lawv lub zos kom tuab tshaj qub thiab no lauj. Ces nyob tau ib ntus tom qab, muaj ib yawg, yawg tseem mus yos hav zoov. Ua cas yawg mus yos yos hav zoov os, tos hnov xwb tseem muaj ib pab Hmoob ntag, pab niag tub rog uas nyob tom Vaj Pov tuaj no lauj. Muaj ob yawg mas ob yawg Toj Xeem thiab no mas, yawg Toj Xeem nyob rau tom uas Vaj Pov thiab, ib yawg laus thiab, nkawd mas nqa rawv txuas mas tho kev rau cov tub rog mas tuaj mas ib npoj mas tuaj txog ntua lub pob zeb loj loj sawv kiag saib ntsia ntsoov tuaj rau tim lawv lub zos na. Tas tseeb lauj, lub niag zos tid mas cas mus loj tag npaum li ntawd lauj. Nyuj twm mas pawg lug poog pog, ho qaib npua nplawg ntia pawg lug mas. Yog hmo no peb mus txog tid na, peb mus puav kiag tau tag kis sawv ntxov peb puav kiag tau ces kaj ntug tag kis ces nqaij ntshe noj seem noj so, nyuj twm noj tus twg ces cia li tua, qaib npua noj tus twg khaws tua. Nyiaj choj ntshe ntau, yeeb los ntau, yuav tau yeeb tau nyiaj ntau. Peb ntshe ev tsis tag, tseem tau muab cia faus cia, ib txhia faus cia mam rov qab tuaj ev. Npaj no peb puav kiag kom tau tua kiag kom tawg kiag xwb na, yuav ev cov nyiaj tid na, nyiaj ntau na, lub zos no loj, zos laus thiab muaj nyiaj ntau. Yog nws qhov ncauj loj thiab uas tsis paub lawv twb cawm meej tag. Yog ntawd teb los mus txog tom zos tom no yog hais kiag rau lawv, lawv mus xwb kiag kuaj tag nrho. Yog ua cas lawv mus kuaj tag nrho ces cov niam ntawd mus kuaj kev kiag thaiv kev tag nrho, ib co mus zov nyam tag nrho ntag, ib co nce kiag puag saum roob. Cov poj niam me nyuam kom mus nkag qhov zeb qhov tsua kom tag nkaum kom tag li ntag, tsis pub tus twg nyob hauv zos li ntag. Cia cov txiv neej thiab cov tub rog zov nkaus xwb ntag zaum no. Ua cas hmoov tsis muaj thiab tuaj dhau plaws ntawd tom ntej tom no lawv cuab meej tom no thiab tuaj mus daws tag lawv lub meej tom no nrov ntwg ces lawv hnov nrov ntag nrov ntwg ntag. Ces ua cas ntsiag to ib hmos kaj ntug tau ob hnub tsis tuaj. Lawv mam mus saib lawv lub meej ces ua niag ntshav liab vog ho tuaj coob tsis coob ua nroj mas nroj tsuag mas ntsoog ntxaws rov qab lawm xwb. Tau nra lawm, nej tau nra nws rov qab nws tsis kam tuaj lawm ntag. Ntshe yuav tuaj nto 180 leej los puas leej li ntag, tab sis nws tau nra ces nws rov qab lawm ntag, nws ntshai lawm ntag. Ces nws paub hais tias sab lawm no ces nws rov lawm ntag. Yog tom qab, nyob nyob tom qab tom no mas nws paub lawv mas paub thiab no. Ces hnub tuaj ntawd ces tseem muaj uas ib niam txiv lawv ib tug phauj tus yawg laus ho lawv muaj ib tug tub thiab. Ces lawv tsis kam tuaj tsis kam tuaj, lawv kom yuam qhi kom tuaj, ua tub rog tuaj, tuaj tuag lawm mas them nqi taub hau mas yug nkawd ib niam txiv laus tab sis tuaj ces hmoov tsis muaj lauj, tuaj mus dawm meej tuag lauj. Tuag mus txog tod ces lawv sib hais ces kom them nqi taub hau, lawv tsis muaj nqi taub hau them. Ua teb ua chaw ces tiv thaiv teb chaws ces tuag ces tag dawb. Yog ces chim heev thiab lauj. Tej zaum thaum ntawd mas tog tod mas lawv yeej kom them thiab tiam sis ntshe them los cov loj na, Cov nais loj ces lawv muaj noj xwb ces cov ntawd tsis tau noj thiab lauj. Ces tas tseeb chim dhau lawm thiab. Ces ib niam txiv na hais ces lawv yuav muab ib niam txiv na khi no thiab ces ib niam txiv na chim lauj, plaub los rau tom no, los rau tom Nyab Laj tog tom no los txog tom no thiab, peb thov, wb thov los nrog nej nyob lauj. Thiab lawv ib co kwv tij los tias tsis nyiam txoj kev cai tod. Lawv kwv tij coob ces lawv tseem tsuj yus kom tuag nthi, lawv yog nom ces lawv tseem tsuj yus kom tuag nthi. Tab sis tsis paub os, nyob tom Nyab Laj tom no los sib xws nkaus thiab na. Tus nom loj ces tsuj tus nom me, tus nom me ces tsuj niam txiv pej xeem ib yam nkaus thiab mas Hmoob na. Yuav tas tseeb lauj. Lawv los txog ntua tom no ces tseem los qhia rau tom no ces zoo li ntawd lawv tsis kam them. Cov tom no ces kam moos zoo zoo thiab ne, ntxias kiag tod los yus tub rog kom coob ntag. Yuav ntxias li cas yus thiaj tau neeg coob, tau pej xeem coob, tau tub rog coob. Lawv tsis ntshai, cov tod neeg yeej phem os, los nrog peb nyob peb tsis tua nej, kav tsij hais kwv hais tij los nrog peb nyob. Cov niag tod mas cov niag xav tu xwb na, nej puas paub na, phem tshaj plaws na, huab noj huab haus na cov tod na. Yog peb ntxeev kiag lub teb chaws no muab tus huab tais tua kiag na, es lub teb chaws no poob kiag los rau uas peb cov ua teb ua chaw tshiab no na, ua lub teb chaws tshiab na, tuaj nrog Nyab Laj na, tej liaj tej teb, tej zaub tej mov, tej nyiaj tej txiaj huab tais niaj hnub yais rau peb siv, peb sawv daws li tag nrho xav tau siv thaum twg ces cia li muab los siv, xav tau noj thaum twg ces cia li nqa los noj xwb tiag. Yav niam xav cuaj hais tias huab tais mas nws tshuav tsheej niag txhab nyiaj ho tsheej niag roob nyiaj, nyob es yeej tua yeej kiag ces cia li khaws tsuag tsuag los siv los xwb thiab lawm. Yam ntsoov siab hlo thiab yom. Los mus nrog tog tom no thiab ntag. Los mas qhia tias twb yog lawv tuaj tua nej ces tuaj txog tom kev ces niag toj xeem thiab nkawd tho kev nkawd tsis saib zoo ces lawv mus dawm raug ces tawg raug wb tus tub ces thiab ib tug tuag ces los tsis kam them nqi taub hau. Niag toj xeem thiaj tias lawv tau nra lawm ces kom lawv rov qab, ces sab tsam lawm, ces muaj xov los txog rau nej lawm, nrov no ces nej zov zos tag kom lawv txhob tuaj, los yog lawv tuaj ces haj yam tau nra ntau tshaj ces kom txhob tuaj ces lawv thiaj rov qab los tas lawm, ces thiaj ntsiag to tav no lawv thiaj tsis tuaj uas nphav nej lub zos thiab lawv thiaj tsis tuaj muab nej lub zos tsoo lawm na. Txhob yog li ntawd mas lawv twb tuaj lawm os. Kwv tij na, peb twb tsis mus tsoo lawv na, lawv pheej tuaj tsoo peb ua tus dab tsi na, nyias nyob nyias na. Ces nyob nyob tom qab, yav muaj ib hnub ua cas tseem muaj ib yawg thiab no los mas, hmoov tsis muaj thiab lauj, ho mus nram dej thiab ces mus txog nrad ces lawv muab tua, cov Hmoob Xav Tus muab tua thiab, lawv phoj tuaj mus rau tim hoo maum mas phoj phoj tuaj mas dej Naj Cheeb loj loj thiab mas laj hla dhau tshaj plaws li lauj. Lub niag caij ntuj nag thiab los as, ces muab ob tug niag phoj los dhau ces lawv thiaj zov zov zov, lawv thiaj mus zov tag lawv tsis pub tuaj li lawm thiab ntag yom. Zaum no ces cov Hmoob uas Vaj Pov thiab Hmoob Nyab Laj no kev mus los sib cuag ces tu lawm tiag tiag thiab ntag lauj, yeej tsis tshua tau sib cuag kiag ntag. Nyob ib ntus tom qab, cov nyob tom Vaj Pov thiab rov qab sib phiv thiab los khiav los tom no thiab. Vim li cas ho phiv? Vim hais tias lawv cov nyob tod mas lawv ua nom, lawv yog nais, nais loib nais pha mas lawv cov me nyuam mas lawv tsum muab xab loj dua, lawv yuav tsum muab ua nom. Niag ruam ruam niag twb tsis kawm ntawv los muab ua nais npab, muab ua nais khu kawm niag pem tog pem nta xwb muab nais khu. Luag tus tub ntse es luag tus kawm laib ntawv zoo mas tsis xa mus kawm os. Nws xa nws tus niag hlwb qauj, niag hlwb noj qe qauj xwb nws xa mus kawm lauj, mas kawm tsis tau los muab los ua nais npab nais maum. Ho tus ntse ntse luag kawm tau mas nws tsis xa no na. Tsis hais tog Vaj Pov thiaj zoo ntawd, tog tom uas Nyab Laj tom no sib xws nkaus, phem ib yam nkaus thiab lub sij hawm ntawd. Tej zaum luag tus tswv luag ua teb ua chaw ib yam Amelikas mus li kom ua zoo mas tab sis tuaj txog cov niag Hmoob thiab cov niag Nplog ces luag ua li ntawd lawm. Ces yog lawv chim thiab lauj, lawv ob tug tub ntawd kawm laib ntawv zoo los tsis pub mus kawm, chim thiab khiav kiag los tom Nyab Laj tom no lawm thiab, tsis muaj hauj lwm rau ua, kom ua thab ham xwb no ces khiav kiag los tom Nyab Laj tom no lawv tsis txhawj tsis txhawj, Neb tej kev keej ntawm Fab Kis thiab neb nyob tos neb kev keej ntawm Nplog los txog tom no peb cav kiag ib tug ua xib fwb, ib tug mus kawm peb lub hli los ua nais maum ntag. Muab kiag ib tug ua khu, ib tug nais khu mus kawm peb hlis, ib tug los ua nais maum thiab, fwv me ntsis xwb rau qhov yeej keej lawm, lawv sim kiag tau, lawv coj los ua nais khu kiag, lawv qhuas kiag ntag yom. Yog muaj cov kwv tij neej tsa tom tuaj xyuas xyuas lawv, ne, twb hais nej kom los cov niag tod mas tsis tsim txiaj tsis zoo os. Lawv mas lawv ua mas lawv yuav lawv cov nkaus nkaus xwb os. Lawv lib phav lib phuaj, lawv cov phuaj loj ces lawv yuav lawv cov xwb, lawv pab lawv pawg loj mas lawv yuav lawv pab lawv pawg xwb, lawv tsis yuav yus na, mas yus hais tsis tau li. Ces los tom no thiaj muaj kev muaj cai thiab muaj nom muaj tswv. Yam, nej ntsia ne, nej ntsia ne, wb ob tug tub los txog tom no ne, ib tug ua nais khu ib tug nais maum, hluas nkauj mas nyiam li nyiam ne, yeej tsis mus ua tsov ua rog nrog luag, tsis nrog luag nqa phom, tsis mus sib tua, tau zoo tau zoo thiaj tau nom ua, es nyob tod sib tua sib tua mus tuag, tua kom tuag xwb, tuag twb tsis tau nqi taub hau thiab. Yam, yau, cov tod ces haj yam zoo, haj yam chim siab thiab los mus txog ntua tod qhia kiag tod ces, yam, cov tod los chim thiab tas tseeb lawm, nyob tom no yeej tsis tau nom li thiab, mus kiag tom Nyab Laj thiaj tau nom, khiav kiag tod los tom Nyab Laj tom no thiab. Yam, tau kiag cov neeg tod los thiab ntag lauj, zoo siab. Tab sis lauj, tsis mus tsis los thiab, coj tom Nyab Laj tom no ces tub sab thiab lauj, coj tsis zoo thiab ntag. Tej zaum cov niag los tod los cov niag tub sab xwb thiab os, tab sis nws los txog tom no ces nws tsis qhia nws lub qe ces nws hais ib yam. Tab sis mas Nyab Laj txoj kam moos zoo thiab os, los tod tus neeg phem na Nyab Laj cawm kom tau rov qab mus tua tus tod no na. Ces yam, los txog ntua tom no, nyob ib ntus tom no ces muaj cov neeg uas txhaum cai tom no lauj, tub sab tub nyiag tom no khiav mus nyob rau tom tog tom Vaj Pov thiab. Mus txog tod mus qhia tias tod Nyab Laj mas phem li phem pluag li pluag thiab lauj, lim hiam tshaj plaws thiab lauj. Tas tseeb, tsis sib haum xeeb kiag li. Mus rov mus rais tej tug ces mus nyob tom Xav Tus ib ntus ob peb hlis, los nyob tom Nyab Laj tom no ob peb hlis, khiav nyob tom Xav Tus ob peb xyoos, los nyob tom Nyab Laj tom no ob peb xyoos thiab. Lub sij hawm ntawd na Hmoob na, Hmoob cov rog na, tus loj los tsis txawj pov fwm tus yau, tus yau los tsis txawj txhawb nqa tus loj li thiab na Hmoob na. Tus loj los npav tsuj tus me kom tuag kiag, tus me na yog thaum chim tuaj ces npav uas hno tus loj kom tuag kiag xwb thiab. Ces ua no lauj, nyob tau ib ntus tom qab, ces lawv yuav mus tua tiag tiag, cov thab ham na lawv yuav mus tua cov uas Hmoob uas Vaj Pov no tiag tiag, cov tub rog Vaj Pov no tiag tiag, lawv thiaj kom xwb, lawv yeej mus tua ob peb ntsug rau Phuv Noom. Ces npam ntawd ces lawv muaj ob tug nav xwm Hmoob thiab. Ces ob tug nav xwm Hmoob ob tug tawv tawv tas siab, dwb dwb tawv tawv tas siab thiab lauj. Ces nyob ntawd ces muaj ib hnub, ces muaj ob tug, ob tug mas lawv sib sib ua plaub, ob tug nais thab ham Hmoob ntawd nrog rau uas ib tug Hmoob mas lawv sib ua plaub hais lus tsis sib haum no mas. Ces yawg ntawd mas yawg tsis muaj phom, tiam sis ob yawg nais thab ham muaj phom thiab nyob tom Nyab Laj los. Phem sib xws thiab lauj. Yawg mus tom teb los xwb, yawg los txog tim kev, yawg nais thab ham tuaj puag saum roob rho rab phom kas ntees tag rau yawg ces yawg tuag kiag tim kev lauj. Ces zaum no ces lawv zej lawv zos lawv tsis paub lauj. Ces lawv kuaj kiag tag nrho ces yeej tsis muaj Xav Tus tuaj, lawv tias Xav Tus tua, kuaj kiag tag nrho Nyab Laj tsis Xav Tus tua, yuav tsum yog cov neeg hauv peb zos no tua xwb xwb. Saib kiag hneev taw khiav, kuaj tag nrho puag saum roob pom me ntsis hneev taw khiav los rau hauv zos, neeg hauv zos tua xwb ntag. Yog Xav Tus yeej khiav rau qab lawm, khiav los hauv zos, neeg hauv zos xwb, ntes cov neeg hauv no xwb ntag. Yog zaum no ces Nyab Laj kuaj kiag phom no, peb cov phom peb yaim lawm, txhua txhua rab phom muaj nab npawb, muab cov phom los xyuas. Yog zaum no nws muab kiag cov phom los xyuas, yawg ces paub kiag tias lawv yog kuaj phom ne, yog ib tug nais thab ham ne, haj yam paub zoo ne. Yawg yeej paub zoo tias ntsev thiab hlau mas tsis kwv tij kiag li ntag. Yawg rab phom ces lawv kuaj nrog phom twg rab du tshaj plaws thiab nyuam qhuav tua kiag tshiab tshiab ntawd ces muab tus ntawd ntes kiag xwb ntag. Ces zaum no ces yawg rab ces yawg paub zoo ces yawg muab kiag ua kuaj ntsev nchuav kiag rau hauv, ua kiag kuaj ntsev pleev kiag rau ib tug rau khaub hlab thiab qhwv kiag rau pas coj mus nrwg kiag rab phom lub nrog phom tag nrho tso kiag tib hmo tag kis lawv tuaj kuaj ua yawg rab mas rab xeb tshaj plaws thiab lauj, yawg tus nais thab ham loj ntag. Yawg rab mas tib rab xeb xeb xwb, kuv rab ces tos coj mus ua rog xwb na, kauv los kuv yeej tsis tua li, npua teb twb tsis tua na. Kuv rab phom no mas kuv hav xaiv zoo tshaj plaws, cia qhov no ntag, coj mus ua rog xwb. Yav kuaj kiag txog ntua ob yawg uas Nav Xwj no ob rab, ob yawg ntawd mas tsis qia dub, neeg siab zoo thiab, ces Nav Xwj xwb ces nws tsis tshua tua. Ces nws ob rab phom ces nws yeej muab pleev ntaug leev ho yeej muab qiv rau cov kwv tij thiab sawv daws coj mus tua nas tua noog tua kauv tua npua teb los ob rab mas du lug qhov du lug xwb, nrog du lug xwb. Ntawd las yog neb xwb ntag, neb qhia ces qhia, lees ces tseem lees, lees ces them nqi taub hau, ces nyob txim me ntsis ces tas dawb, yog tsis lees ces muab kaw kom tag ib txhis ntag. Yav tsis lees ob yawg kuv tsis tau tua li tiag tiag ntag, ob rab phom tsis tau tua, tsis tau tua li cas, neb ob rab los ob rab kas npees thiab, kas npees, kas npees thiab. Lub mos txwv raug no mos txwv kas npees thiab ces neb xwb ntag, tsis yog, yeej tsis yog leej twg kiag, neb ob tug no tuav hauv tua xwb na. Muab khi. Nyab Laj nplawg hlua khi nkaus ob yawg lauj, hais cov tam luaj lawv nplawg hlua khi nkaus ob yawg ces ob yawg quaj vawv vws xwb lauj, muab cab kiag tuaj kaw puag tim moos tim Noom Hej tim no lauj. Nyob kiag tau ib hlis tom qab xwb lawv xaj kiag kom lawv lub koom thav no mus npub uas xav tus ntag, npub cov Hmoob uas cov uas thab ham tub rog Vaj Pov ntag. Ob yawg nais, ob yawg nais thab ham tsis tau lawm, peb ob tug Nav Xwj tsis nyob, Nyab Laj mus ntag. Zaum no peb npub, nej nrog peb npub thiab. Nyab Laj mam npub thiab. Yog peb mus coob npaum cas tuag coob npaum ntawd xwb los as, yog tsis tau Nav Xwj na. Es yuav ua cas? Nav Xwj nyob twg? Nav Xwj nej twb muab coj mus kaw ne, yuav tsum mus tso ob tug Nav Xwj ho. Ces yog li ntawd ces mus tso. Yawg txhib kiag, 70 leej tub rog no yog na, tuaj kiag puag tim uas Khej Tham Thaub tim tuaj, tuaj rau Noom Hej tim no ntag. Tuaj txog lawv lub uas Qhaib Khum Kham, lawv lub nkuaj lub qhov taub kaw neeg ntawd, muaj plaub tsib tug yog tub tam luaj nyob ntawd xwb zov qhov rooj na. Tso peb ob tug neeg lawm, tso ces tso, tsis tso ces tua no. Ob tug neeg twg? Ob tug neeg nej ntes tim tuaj na, ob tug thab ham na, peb ob tug Nav Xwj nej ntes tuaj hauv no lawm. Ua tua neeg peb thiaj ntes. Ob tug nej yuav mus tau tua neeg na, ob tug tua neeg tsis yog na. Es yog leej twg? Peb paub zoo cia li tso los na. Tus neeg tuag na nws yeej yog txog caij tuag, txog nws hnub tuag nws mus thab plaub nws thiaj tuag na, es yog ua cas tuag? Qhia los, nws mus deev luag poj ne, deev luag poj niam, nyiag luag qoob luag chim luag kuj tua pov tseg xwb cov neeg no na, neeg phem na. Tso ces tso, tsis tso tsis tau, peb tua tam sim no no ho, tua nej no ho. Nej peb plaub leej, peb plaub tug ntseeb no xwb na, peb puav tag no na. Nyoo ces nyoo li, tsis ntsa phom li nej cov tam luaj no na. Lub teb lub chaw yog peb cov thab ham ntaus tau na, es nej cov tam luaj tseem muaj cai tshaj peb cov thab ham thiab vas. Cov thab ham ua heev ces cov tam luaj ces ib leeg ib rab niag yaj phom txib ntawm duav ntev niag qau xwb thiab lauj. Ces tshee laim dais xwb ces tsis tau na, qhib ces qhib, tsis qhib tsoo tam sim no, twb tsis tau muab kab ces los qhib. Lawv ces qhab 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 hua nab, duaj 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 qhab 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 no xwb. Duaj duaj qhab no, qhov nyo qhab no, cov no qhab no sis saj haib lug noog qhov ua kab ces mas khais pab tug haib thov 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 nyuag yau thov nyoog ib pliag mam li qhib kab ces rau nej. Tos nco xwb, tsoo kab ces ntev nws tsoo peb ob tug neeg tawm. Teb, lawv tsoo lawv npuv ces tsoo li dawg xwb, qhov rooj kab ces tu tag. Lawv ob tug neeg quaj vawm vos hauv xwb. Daws kiag los mus, peb tuaj tso neb na ho. Ob tug neeg quaj vawm vos tawm plaws los, ob niag Nav Xwj quaj vawm vos, peb tso neb mus sib tua, peb yuav mus, neb mus xwj kev rau peb na. Twb tsis neb tua na, es yuav muab neb ntes, neeg phem na muab neb ntes na, yuav mus tau na. Yog lawv thiaj tsis tau, tsis tau, hu kiag rau cov nais Nyab Laj, cov nais koom tha Nyab Laj. Ib tug nais phoo Nyab Laj thiab na, thaum ntawd nyob ntawd, nyob rau pem qhov tsua zaj thiab na. Teb hu kiag mus ntsib pem mus sib tham kiag, tua cas tsis tua, Nyab Laj ua cas tsis tua, ua cas ho tua? Tua, vim yog hais tias yawg tuaj deev kuv tus poj niam ne, hmo kuv poj niam tim teb kuv chim dhau kuv thiaj tua ne. Nyab Laj ua cas koj tsis hais mas? Ua yuav mus hais na, chim neeg siab tua. Tsis ua cas, peb txhob sib tua, yog li no xwb ces peb ib tog xwb ces Tso los tso, tso peb yuav mus tua xav tus na, xav tus coob li coob na, ces tso kiag peb mus tua ntag. Twb tsis tso mus tua peb, tso mus tua xav tus xwb ces tso plhuav. Nej cov tas luaj nej tsis hais thiab na. Peb cov koom thav no peb tsis tua nej thiab. Yuav sib tua ces peb sib tua peb xwb es peb tuag tas. Peb tua xav tus peb twb tua tsis yeej qees na, es peb tseem sib tua thiab ces xav tus ces rua ncauj luag peb xwb tsum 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 tsum, txhob sib tua cia li mus. Nyab Laj kam mus zoo tas tas thiab lawm. Mus, yog luag deev yus poj niam lawm ces yeej txog hnub tuag nws yeej yuav tuag ces kav liam nws tuag nws. Mus mus mus, tso kiag tau ob yawg ntawd los lawv mus tua kiag ob ntsug rog. Tua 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 tua, phwv noom tawg tas lawm. Phwv noom tawg tas lauj, teb chaws txias kiag yeej teb yeej chaw los txog. Lawv nco ntsoov cia lawm, ob yawg nais thab ham na muab ntes kiag hlob zog rov qab rau tom nkuaj xwb. Ua cas ntes wb twb tau txhom, neb tua yawg Hmoob Muas ne, tua es plaub tsib xyoo no tseem nyob na, nej tseem ua txim na. Tiag lauj, neb mus tua lawv na, neb tua neb hais tias neb lam tau lam iab liam hais tias lawv deev neb poj niam, nug neb poj niam, neb poj niam twb tsis tau deev no ne. Tej neej tsa los tsis txaus siab, neb poj niam tias tsis tau deev tsis muaj, neb lam hais xwb thiab ne. Neb ob tug no txhob txwm ntxub ntxaug luag tua xwb ces iab liam tsis xav yuav neb poj niam thiab. Ces txhob txwm muab iab liam no xwb ces muab neb kaw txim. Cab kiag pov rhees tom nkuaj thiab lauj, dawg tom nkuaj. Ob yawg nais thab ham, ob yawg me nais thab ham na vam vam tau zoo no, Nyab Laj muab ntxias mus tua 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 tag los mus. Ces Nyab Laj muab kaw kiag thiab. Tab sis ua cas thaum Nyab Laj kaw tua kiag cov Hmoob Muas tuag, cov Hmoob Muas khiav kiag rau tom tog tom Vaj Pov tag nrho tsis nrog Nyab Laj nyob li ntawd. Hais tias yog Nyab Laj muab lawv txiv tua lawm, cov tub cov kiv ces khiav tag nrho, cov txheeb cov ze khiav tag nrho rau tom Nyab Laj chim chim chim. Nyab Laj hais tias neb ua puas paub tias neb ua txhaum npaum cas, neb ua li no ces lawv hais tias cov niam txiv zej tsoom tias yog peb tua lawv no ces lawv khiav rau tom Vaj Pov tas ne, ces lawv tsis pab peb ne ces peb tsis yeej teb yeej chaw na. Mas ua tsis coj zoo zoo na, neb tua li no ces hnub no ces neb nyob neb lub txim ntag. Ob yawg tias deev lawv ces npob tsis pom nws tes. Neb poj niam lawv twb tsis lees thiab twb tsis yog cov neej tsa tsis txaus siab li thiab. Neb txhob txwm ua xwb ces neb tsis xav yuav neb ob tug poj niam thiab, neb txhob txwm dag xwb neb ob tug no. Kaw, yog lawv ntxias mus ntaus ntaus rog txaus, nyiaj laus kuj tsis tau noj, nais thab ham ncaj phom poob tab mus nyob nkuaj txog 18 lub xyoo los tib tug quav yeeb ntsuav xwb thiab los txog tsev ua tsis tau dab tsi tib tug quav yeeb ntsuav xwb. Sim neej no Hmoob txoj kev Hmoob sib tua Hmoob es raug luag ntxias tua na. Cov nyob tom Vaj Pov lawv xav tias ntshe Meskas hlub hlub es Meskas yuav pub rau noj li niag npua las npua rog na thiab. Tab sis tsis tau noj kiag thiab. Meskas coj kiag mus txog tim Meskas teb chaws ces Meskas coj kiag mus faib kiag ib leeg txog hauj lwm. Koj ces tsis paub ntaub paub ntawv ces koj mus ntxuav hoob nab, koj mus txhuam tsev viv los mus, ua dab tsi los mus, rog rog cuag tus las npua los tseem mus txhuam tej vaj tse tshee nuj nas thiab. Ho cov nyob tom Nyab Laj los sib ntaus sib ntaus sib ntaus tag, thim txoj niag kev phem thiab cov neeg phem yeej tau phem. Nyab Laj muab kaw, tsis tau tus nom ua, tuag lawm, sib hais sib hais tsis tau lub nqi taub hau noj. Nyab Laj mas kom muab lav tham npaum ub npaum no los mus, lav tham li cas, pig pig pag pag, tuag tom hav zoov twb muab tsis tau, xyov tuag kas noj los dev noj los xyov dab tsi noj tas. Es Nyab Laj tseem kom mus muab kom tau duab, mus muab kom tau lav tham, muab kom tau tus nais luaib nais pha thaum ub nyob koob koos twg los mus mas mam muab rau, mam muab nyiaj laus rau noj thiab. Thaum ntawd, phom pig pig pag pag xwb leej twg muab tau leej twg thaij tau duab na. Yog zoo tam sim no ne, leej lub xov tooj ne thaij duab, leej lub camera mas, tej zaum yuav tau ne. Cov nais thaum ub ces twb tuag tas lawm thiab lauj. Tej tug ces mus ces xav tus muab tua tuag thiab, cov nais nyob puag tom hav zoov thiab ces, yog li no ces tsis muaj nais dab tsi ces tsis muaj dab tsi, tsis muaj leej twg lav hlub, lav lub, tsis muaj leej twg lees paub ces tuag tuag dawb tuag do lam tuaj dag noj nyiaj xwb. Ub yog, thim dawb thim do twb tsis tau ib qho nyiaj laus noj. Sib hais sib hais, tas zeeb yog npaum no ces thaum lub teb chaws no kuv ua tau ne, kuv tua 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 kuv me nyuam tuag tas ne, kuv Lov npab lov ces tas tsis tau noj ces nqa phom nkag tom hav zoov muab neeg tua nyab laj muab khaws kiag mus nyob tom qhov taub txias zias. Tsheej hnub tsheej hli yeej tsis pom ib lub hnub lub hli tawm li, pom hnub qub ci ci sawv zoo saum qaum tsev tuaj mus xwb. Tas tseeb lub lawv lauj. Cas peb Hmoob yuav tsis sib hlub kiag, kuv hlob tham rau kuv. Txog thaum kawg qhov twg los qhov yus tsis tau noj yus raws luag xwb. Nyob tod los nyob tom Vaj Pov ua lub teb chaws rau yus qhov twg thiab. Ruam tshaj plaws nyob tod ces mus tiv thaiv huab tais Nplog, kom huab tais Nplog txhob tuag, es kom lub teb chaws ua huab tais lub. Ho cov tom Nyab Laj tom no mus thaiv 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 kom cov Nplog Nyab Laj yeej kiag es muab ua huab tais Nplog tua kiag ces Nplog yuav muab nom rau Hmoob no los. Ruam tshaj plaws, thaiv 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 es yeej kiag, tuag lawm pes tsawg txhiab leej, pes tsawg xeem leej thiaj tuag tas. Es niaj hnub no Nplog niaj hnub cem Hmoob hais tias cov niag mew, cov niag neeg tsis zoo no thiab. Ua mus ua tuaj ces tsis zoo dab tsi li. Hmoob kuv hlob hais rau kuv, Hmoob ces tsis zoo dab tsi li, raug luag ruam li ruam, raug luag ntxias mus sib tua tuag tas. Ho cov mus tim Meskas, cov Vaj Pov mus txog tim Meskas lawm niaj hnub no Meskas twb yuav tsis pub mov rau noj thiab. Meskas tseem hais tias Hmoob ces ruam li ruam mus txog Meskas tsis ua dab tsi. Hmoob ces tsuas txawj sib tsoob thiab txawj sib txiag, yug me nyuam coob coob rau Meskas yug xwb thiab. Tas tseeb lauj, tsis hais nyob sab ntuj twg li los ua cas, yuav tsis muaj ib tug hais tias yuav ua tau lub teb lub chaw rau Hmoob, ntxias Hmoob tuag tas tsis tau ib daim av luaj xib teg lawm xib taws rau Hmoob tsuj. Cov tom Nyab Laj ib yam nkaus, qhuaj qhuaj Nyab Laj zoo, ua ua los mus. Ntuj, niaj hnub no mas Nyab Laj mas ntxub Hmoob tsis ntxub Hmoob, tawm plaws qhov twg pam mew no xwb thiab. Hais tsis haum ces chim dhau ces yus nrog yus ruam ne. Ces tam sim no ces yus tsawg tshaj luag thiab ne, luag muab yus tsuj los yus tsis nyoo ces yus tseem mus npav ntau ces luag muab yus kaw qhov taub muab tua kiag hla caj pab dab pov kiag tom qhov ntuj xwb thiab ne. Yus hais tsis tau ib los lauj. Nyob tim Meskas los mus hais rau Meskas tias thaum ub mas peb mas niam pab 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 nej, nej thiaj tsis tuag, tam sim nej tsum faib lub teb chaws rau peb. Meskas, thaum ub peb tsis tau xees rau nej na, xees nej ntaub ntawv rau nej hais tias peb muab lub teb chaws no rau nej tua, peb tuaj ua tsov ua rog peb ces kom nej pab peb thaiv peb tiv thaiv peb. Nej tiv thaiv peb hnub no ces peb coj nej los nyob muaj teb muaj chaw ces nej kuj nrog peb nyob xwb, nej kuj ua peb cov neeg xwb, huam nab yog peb na. Ruam tshaj. Ntawm no yog ib qho xov uas tsis zoo txog rau ntawm peb Hmoob uas kuv hlob tau muab tham qhia rau kuv txog uas lub neej thaum ub uas tseem ua tsov ua rog. Yog li ntawd, kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias qhov twg kuv muab tham tau dhau me ntsis lawm los thov nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij tag nrho zam lub txim pub rau kuv. Ho qhov twg kuv ho tham tau tsis txog los ho zam lub txim pub rau kuv, vim kuv twb tsis paub thiab kuv tsis nyob rau xab tha na kas los yog lub sij hawm ntawd. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej uas tseem nrog mloog kuv zaj xwm txheej Hmoob tua Hmoob no thiab. Thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.